ХӀун Ӏалашо йолуш дуьнен чу девлла вай? ХӀун Ӏалашо хила еза вай? ХӀун ду вай коьрта лело дезаш дерг? ХӀун ду вай коьрта лардала дезаш дерг аьлла, и хӀуманаш хьахадийр ду вай. АллахӀа Ӏазза ва Жалла Къуръан чу: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», боху, хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман дилла болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вайца ма-аллара, АллахӀа вукху аятехь боху: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀа цхьанна къомехь долу хьал хуьйцуш вац, оцу къамо шегахь долу хьал хийццалц аьлла. Нахана тӀехь болх бар дарий, уггар суна хӀокху Ӏилма Ӏамош новкъахь, вай къоманца дуккха охьахезарш хилар сан, Ӏилма Ӏамош болу нахаца дуккха гергарлонаш хилар сан. Суна уггар боккха бала хӀун бу аьлла, баланаш шорта бу, царах уггар цхьа вай коьрта лазам хӀун бу аьлча, адам дуй, цо шена тӀехь болх а ца беш, кхечу болу нахана тӀехь адам болх бан доладеллачул тӀаьхьа галдолуш ду ша дерг. Шена тӀехь болх бан хала ду, цундела и халаниг Ӏадат адамо хӀун до, кхечунна тӀехь болх бан хьажа, кхечунна кхин верг нисван гӀерта. Цуьнга гӀалат даьлча, иза цу насихьат деш валахьам, къайлахь цу насихьат дар, и цунна юьхь ца йоккхуш, цунна юьхь Ӏаржа а ца гӀоттош, цу насихьат деш хилча-м хала дацара. Амма нахана юкъахь деш долу насихьат Ӏилманах хӀун аьлла, иза юьхь яккхар ду, иза насихьат дац. Стага къобалдечу агӀор деш дац иза. ТӀаккха шена тӀехь болх бан хала долу дела, шена тӀехь дита а дитина, кхечарна тӀехь болх бан дуьйладелла вай. Цундела цу тӀе долуш ду, дуьххьара гӀийбат до ахь. Юха цул тӀаьхьа бухӀтан тӀе а долу. Цул тӀаьхьа ахь деш дерг къа ца хилийта, гӀийбат ца хилийта, стагана такфир дой, ахь цунна деш дерг хьайн цӀанвалархьама ма атта дӀадерзош ду иза. Цунна такфир дичахьана, иза бусалба вацара, кхин галдаьлла, иза бусалба яцара олу. Иза пайхамар асхьабаша лелийна декъ бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан коьрта а болу бала, гӀайгӀа хӀораммо шена тӀехь болх беш хилла. Хьо хьайна тӀехь болх бан волалой хьо, хьоьга нах кега ца ло хьоьга. Нахана тӀехь ханна ца хуьлу хьан. ХӀораммо хьажа веза, делахь, ламаз лардар муха ду техьа сан? Пхи и ламаз шен-шен хенахь деш вуй техьа со? И ламазаш маьждигехь дой теша ас? Цунна хьалха тӀаьхьа суннат дой теша ас? ТахӀажжуде гӀоттий техьа со? Духьа ламаз лардой техьа ас? Уггара иза асхьабаш массара лелош хилла долу Ӏамалш, и халонаш дац уьш. ХӀинца фарз пхи ламаз маьждигехь дарий, тӀаьхьара хьалхарий, суннат ламаз дарий, суннат марха кхабарий, иза цхьа яккхий Ӏамалш ма яц, иза массо а хенахь, массо а бусалба стага ян езаш йолу Ӏамал ю иза. И Ӏамалш ахь муха йо хьажал хьо? Со еш вуй и Ӏамалш? Доцца дай хӀуманаш ду шуна уьш. Хала хӀуманаш дац шуна. Аса боху, буьйсанна юккъехь 3-4 сахьтехь масийтта жуз доьшуш, тахӀажжудаш деш хилла, иза ма йоккха Ӏамал ю иза. Хьаьнга-хьаьнга далуш дац, цу тӀе ша-ша милла кхочуш а вац. Амма доцца долу хӀуманаш дац хьан, АллахӀна Ӏазза ва Жалла муха Ӏамал еза аьлла. Пайхамар ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи, дукха яц хьан, массо а хенахь еш йолу, хаза еш йолу, кхоччуш еш йолу Ӏамал дукха еза аьлла. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. И ву иза, АллахӀ Ӏазза ва Жалла валар кхоьллина цо, дахар кхоьллина цо. Шу зерхьама, шуха дика Ӏамал еш верг. Шу дика Ӏамал еш верг мила ву хаархьама. Цунна-м хаьа иза, амма вайна хаийтархьама. Ца аьлла бу Ӏилмана, дукха Ӏамал еш верг ца аьлла боху. Дукха Ӏамал ши. Амма дика Ӏамал еш верг мила ву? Вай вайна дегӀан догӀмаш тӀехь вай болх бан дуьйлой, вай ламаз дӀанисдинчул тӀаьхьа, вай марха дӀанисдинчул тӀаьхьа, вай даьхни тӀе закат деллачул тӀаьхьа, дуьххьара уггар хьалха дан дезарг ду АллахӀ цхьаъ вар ду, цуьнца накъост ца веш. Ва мел деш долу Ӏибадат, ламаз, марха, закат хуьлийла иза, урбан урс хьакхар хуьлийла, я кхидӀа хуьлийла, ша долу Ӏибадат АллахӀан бен хила йиш йолуш дац. Делиг бен декха йиш йолуш дац, Делиг бен кхайкха йиш йолуш дац, АллахӀан бен тӀетовжа йиш йолуш вац, цунах бен кхера йиш йолуш вац, цунна хьалха бен охьатаьӀна хила йиш йолуш вац, иза уггар коьртаниг ду. И даьллачул тӀаьхьа кхидӀа дерг ламаз ду, марха ду, закат ду, ницкъ кхача хьаьж цӀа, Ӏумрата оьду. Суна тӀедиллинарг, коьрта тӀедиллинарг хӀун ду хьажа веза? Коьрта тӀедиллинарг хӀун ду суна? Уггар чӀогӀа со ма де аьлларг хӀун ду суна? И хӀуманаш вай дегӀан догӀмашкара дӀахӀитто деза. И коьрта долу основаш, вай дин бахаш дуй, и бахаш вай догӀмашкара дӀахӀиттинчул тӀаьхьа кхидӀа делла хӀуманаш, уьш мухьассинат олу, тахьсиният олу царах. Иза хьан Ӏибадат тадеш, хаздеш долу хӀуманаш ду уьш. Суннат дегий, фарз марха бутт кхаьбчул тӀаьхьа суннат мархаш кхабарий, тӀаьхьара шаввал баттахь ялх марха кхабарий, понедельник, четверг марханаш кхабарий, Иштта ламаз тӀехь, хьалха тӀаьхьара суннатий, духьа далахь, витр ламаз далахь, уьш суннат Ӏамалш ду. Уьш ахь дича ял ю хьуна, ца дича къа дац. Ну, дуьххьара ахь дан дезарг фарз ламаз, пхиъ ламаз, шен гӀотташ дар, шен хен чохь дар, уьш лардар, дӀа ца титтар, цу тӀехь кӀадо ца яр. И коьрталонаш хьо лардан волавеллачул тӀаьхьа, хьан иман хьаладолу, иман хьаладаьллачул тӀаьхьа хьуна юха хьо ца Ӏало, фарз ламаз тӀехь ца Ӏало, суннаташ тӀе дехьа, хьан дехьа, ша да дехьа долуш ду суннаташ тӀе. Хьо суннаташ тӀе дехьаваьллачул тӀаьхьа, дуьххьара бусалба стаг хуьлу, цул тӀаьхьа муъмин стаг хуьлу, цул тӀаьхьа мухьсин стаг хуьлу. Жабраил хьадис, Жабраил малик да деана, цо дийцина хьадис, масалан, дойуш ду-кх, ислам дин хӀун ду аьлча, ахь тоьшалла дар ду, АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хилар, Мухьаммад цуьнан Делан элча хилар. Баккъий, иман хӀун ду, хьо Делах тешар ду, Делан маликашах тешар ду, пайхамаршах тешар ду, Делан жайнашах тешар ду, къематдийнах тешар ду, къадарах тешар ду. Иза муъмин стаг ву, цуьнан иман кхин а лекхар ду. Цул тӀаьхьа мухьсин стаг. Иза а АллахӀан Ӏибадат дар ду, хьайна гуш санна, хьайна ца гахь цунна хьо гой хууш. Адамаш дехьа долуш ду цу тӀе жим-жим Ӏамал еш. ТӀаьхьа къахьоьгу ахь, фарзаш дӀанисдо ахь, цул тӀаьхьа суннаташ дан лаьа хьуна, цул тӀаьхьа кхин а суннаташ тӀетоха лаьа хьуна. Хийла стага волавеллачул тӀаьхьа, дийнахь буьйсанна ши ракаӀат суннат ламаз дан волавеллачул, цхьа хан яьллачу хенахь, иза буьйсанна 10 ракаӀат, 12 ракаӀат де волу, жуз, дин доцу сураташ тӀе дӀаволу иза, чаккхе ма волу, цхьа жуз, ши жуз, кхо жуз доьшуш нах хуьлу цхьаберш, Ӏусман ибн Ӏаффан радияллаху Ӏанху цхьана ракаӀатехь дин Къуръан чекхдоккхуш хилла, цо оцу тӀе ваьлла-кх иза. Хьо доьдаш дӀавоьдуш ву хьо. Цундела, ахь хьайн дегӀа тӀехь болх бой, хьо тешар вац, хьан дахар чӀогӀа, хьан дог паргӀат хуьлу хьан. Хьо латта тӀехь вай лела хьо, хьан дог шуьйра хуьлу, муьлхха а гӀайгӀа бала тӀелаца. Цундела ма аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Къинхетаме АллахӀан лайша латта тӀехь бай лелаш берш. «وإذا خاطبهم الجاهلون», жаьхӀил стага цаьрга ца кӀоршаме, ирча ца кхайкхам бича, чо цхьа аьлча сан новкъахь, вашан тӀекхоьссина, дӀакхоьссина хуьлий, и новкъахь вогӀуш цхьаммо бага тоьхча, важа тоьхча, хӀун олу цара? «قالوا سلاما», марша ю шуна. Вайна хьайн дог дайтина стагана, хьуна бага тоьхна стагана дуьхьала марша ю хьуна. Вукху аятехь: «لا نبتغي الجاهلين». ЖаьхӀил нах хила йиш яц тхан. «سلاما», марша ю шуьга. «لا نبتغي الجاهلين». Иза хьаьнга-хьаьнга ца дала, имана лекха хьаладаьлча дӀадала хьоьга иза. Хьо хьайн фарз ламазаш дина, хьалха суннат лардина, АллахӀга хьаста а велла, сужудехь баккъала, хьо цунна сужуде вахана вуй, хьо цунна хезаш вуй, хьо цунна гуш вуй, и маьӀнаш хьан коьрта чохь лаьтташ долуш, хьо Фатихьа доьшучу хенахь, ахь цигахь оцу аяташ тӀехь ойла еш, ахь ламаз динчул тӀаьхьа хьо араваьлча, цул тӀаьхьа суннат даг дог йогӀу, суннат динчул тӀаьхьа кхин а лекха хьалаволу, хьалаваьллачу хенахь, ша долу ма кӀезиг хета хьуна. Хьан дог шуьйра хуьлу, массо а гӀайгӀа бала ла. Мел а, дуьне санна даккхий балаш хьуна тӀебахахь, хьуна хаьа, АллахӀ юкъаметтиг хьан дика ю, хьо цунна хезаш вуй, СамиӀ бохуш, цуьнан цӀе яц, цуьнан Ӏамал еш ву хьо. Ал-Басир, ша дерг гуш ву аьлла, цу хӀуманца тешаш ву хьо. Хьо и волчо цхьанна де кхера а ца кхоьру. Милла хьуна хӀуъал, хьуна дуьхьал саг валахь, хӀинца хезаш ву аьлла, АллахӀ цӀе ю, цу цӀерца хьо теша ийман дина валахь. Аса мел дуьйцу, кхо соьга деш дерг, аса кхунга деш дерг хезаш ву-кх ша верг. ХӀара, кхо оха деш долу къамел, хӀара суна цхьа зе дан гӀерташ, АллахӀ гуш ву-кх ша дерг, цунна карахь ду-кх боху. Оцу маьӀнаш дӀалела ву хьо. Цундела, «قالوا سلاما», олуш ла баса. Маккахь болчу хенахь Абу ЖахӀал тӀекхаьчна хиллера бах Ӏабдуллах ибн МасӀудан. Цо аьлла хиллера цхьана дийнахь: «لأفرغن لك يوما يا رويعي الغنم». Цхьа де догӀур ду аса хьан болх бийр бу аьлла. ХӀай, тхуна жаӀу боху ду. «يا رويعي الغنم», жа даьржаш волу цхьа жима пастушок боху, да, цхьа жима жаӀу боху ду цунах. Уьш бекъара Макка охӀлу, церан уьстагӀий даьржаш хилла бах цо. Шен цу дуьхьа болх а оьцуш. Оха тхайн даьржа дан уьстагӀий ца луш, мацалла валийтар ву хьо бохуш хилла бах цара. Дуьхьал цхьа аьлла-кх цо цунна. Цхьа аьлла. Цхьа аьллачул тӀаьхьа вукху нахана юкъа тоьхна, шад тоьхна, охьавиллина, охьавужина хилла бах. Охьавужича, бекъара оза хилла иза, и носташ гучуяьлла-кх цунна, оза ши ност гучуяьлла хилла бах цунна. «أبهؤلاء يخوفنا محمد», аьлла бах цо. ХӀара санна болу нах царна вай кхеруш ву Мухьаммад аьлла. Вара дин малхбалехь, малхбузехь кхаччалц дӀакхочур бу, бусалба нах буй, мулука Фарис ва Шам хир бу аьлла бац, Перс вай Шам эланаш хир болуш бу бусалба нах, пайхамар аьллачу хенахь. ХӀорш бу и эланаш, хӀокхарца кхеруш ву аьлла. ТӀаккха тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь, цунна дуьхьал кхин дашна дам йиш, бага ечча хилла бах цунна. «أخزاك الله يا عدو الله», бохуш тӀехь бу. Ма бечча хилла кхин пекъарш цо лаьтта вожина ши. Абу Бакр Сиддикъ тӀекхаьчна хилла бах цунна. Цо аьлла, Ӏабдулла хьалагӀаттина. Хьо муха ву, Ӏабдулла, كيف تغيب عنك الآية, аьлла бах, иштта оккхул долу аят хьуна Къуръан дагахь хууш ма ву хьо. Цу хенахь Къуръан дагахь, пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи, тӀе мел доьссина аят дагахь Ӏамийначарах ву Ӏабдулла ибн МасӀуд. Хьуна дагахь ма хаа дезара аят, оцу аят ма гена ву хьо, ца хезна: «ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم», аьлла. АллахӀ воцчу кхечун кхойкхуш болу нах бац, царна ле ма лелаш, цара шайн, уьш АллахӀан луьйр бу шуна аьлла. Ай, царна лийча уьш динан луьйр бу, АллахӀан луьйр бу аьлла. Шу бахьана ма хилийша аьлла аят. Муха дицло хьуна, хьуна дицдала дезаш ма дац аьлла, бехк-бехкана лакха цунна Абу Бакр Сиддикъас. Нийса боху ахь аьлла, къобалдина цо. Иштта, хӀунда делла, Ӏабдулла МасӀуд хӀунда ца кхетта, оцу меттехь, важа хӀунда кхетта? Важа чӀогӀа Ӏабид хилла ма ву, чӀогӀа Деле воьрзуш, Ӏибадат деш хилла стаг ву. Цунна и аятча Ӏибадат дечу хенахь стага, оцу аятча ша тайпана кхетам боху цунна, АллахӀа хьабеллаш бу цунна кхетам. Ва ахӀор, оцу цхьана аят тӀехь пайхамар ца хиларца вилхина меттигаш бу. Хила Мухьаммад ибн Мункадир бохуш цхьа табиӀинашах цхьа воккха, цхьа Ӏелам стаг хилла, Ӏелам стаг хилла иза. ТӀаккха цхьа аятна тӀе нисвелла иза, воьлхуш хилла иза, чӀогӀа гӀараваьлла чохь шен буьйсанна. ТӀаккха дукха тӀе чӀогӀа воьлхуш, цунна гергара нах ша берш гӀайгӀане бирзина хилла бах. Цара цунна доттагӀа хилла важа, цӀе йицъелла цунна, цунна доттагӀа хьакхайкхина, хьавалавахьара иза. Ара стага, цо хӀума олуш а вац, цо тхо чӀогӀа холчу хӀиттийна, чӀогӀа холчу а воьлхуш сацча вац аьлла. Важа хьа а ваьлла, вукхо аьлла, ахь хӀун леладо да, ахь хьайн чуьра доьзал ма кхерийна ахь, воккха болх бу хьоьга ахь берг аьлча. Иштта деш ма ца хуьлу аьлча. Ша аят тӀе кхаьчнера аьлла. «وبدا لهم من الله ما لم يكونوا، وبدا لهم من الله ما لم يحتسبوا», аьлла. Церан къематдийнахь АллахӀан Ӏазза ва Джалла хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, цара хир ду, царна ца моьттург АллахӀан гергахь деанера цаьрга аьлла. ХӀинца акхара шена иштта, АллахӀа шен къиношах ларло ма аьлли, шен Ӏазап шога ду аьлла, шен бога ди аьлла. ХӀорш цхьа кӀа ду, цхьа хӀума къематдийнахь, цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа шен гечдийр ду аьлла. Эс меттехь АллахӀа царна ца моьттучу агӀор хилла-кх цара царна. Царна иштта ца моьттура аьлла, аят кхаьччу хенахь, хӀинца шена ша шадерг дика деш ву моьтту, кхана шен цхьа нийса дина ца хилахь, ша хӀун дийр ду ша аьлла, холчу хӀоттар хилла бах. И аят цо шега дийцинчул тӀаьхьа хӀара цунна царна велха волавелла. Кху ойла йина цо, цо ойла тӀегӀайтина. ТӀаккха вукхара аьлла бах, оха-м хьо, хӀара кхунна, хӀара тхуна тӀебеана бала, цхьа жимма, цхьа, хӀара обстановка разрулить де аьлла валийна ма вара, ахь кхин а диснарг, кхин галдаьккха ахь аьлла хилла бах цунна доьзал. Иштта хилла уьш, оцу аятана, хьан маьӀна, аятца маьӀна дечу хенахь цунна чуьра, АллахӀа муха аяташ муха ду хаьий, لا تنتهي، لا تنقضي، لا تنتهي العجائب, оцу чуьра тамаш долуш, чекхдолуш дан а дац. Къемат даллалц деана ма дуй, хӀора аят, окху дийне мел бойла, мел болу адамаш цу хенахь ца даьхна ду маьӀнаш даьхна-кх тахана. Хьалха Къуръан чохь муха деана дара: «والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة». Шуна тӀехаа говр елла, эмкал елла, бӀарз елла, тӀехаа елла, для роскоши елла. «ويخلق لكم ما لم، والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون». Кхин шуна тӀехаа хӀума кхоллар йолуш, кхуллар йолуш ву ша, шуна ца йовзуш аьлла. Асхьабашна кхеташ ма ца хиллера цу заман чохь. Хьанна моьтту хӀинца кеманаш хир ду цигахь, кеманаш, цхьа хӀинца машинаш, хӀуманаш хила ма ца хилла, иштта ду Къуръан. Хьайна тӀехь болх болчу хенахь, хьан ийман хьаладаьллачу хенахь, хьуна муьлхха халчу хьоле хьо ваьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхетам ло-кх хьуна. Хьо сема хуьлу. Хьуна цигахь хӀун дан деза хаьа. ХӀунда аьлча АллахӀа цхьана юкъаметтиг йолу стага цунна некъ ло-кх цунна. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш волу стагана муьлххачу бала дера, сингаттамера цунна вала некъ, меттиг лур бу ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вай олу, вай бала керста нах бехк бу, кхидӀа бехк бу, вукхеран бехк бу, массо а кхечарна тӀе кхуьссу-кх вай шадерг, вайна тӀе ца дуьсуш. Вай хила ма деза Делах кхоьруш далахьара, вайна тӀехь болх беш вай далахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна гойтур бара некъ, хӀун дан деза хоуьйтур дара цо вайна. Вай хьал, вай догӀмашка вай хьал нисдина, АллахӀа вай хьал а нисдийр дара. Цундела уггара боккха бала хӀун бу? Хьайн догӀмашка хьо виц а велла, кхечарна хьуна тӀехь болх бан волар, кхинаш ахь бехке вац, цхьа да бехке вац шуна, цхьа да, вай хӀоранна шаьш ду бехке. Вай бохуш вайна хууш долчу царна вай Ӏамал ца йина ду шадерг. Кхечунна тӀекхиссар. Бехк, цхьа миттеш ца ву, массо а цхьа кхин верг бехке хеташ, кхечо цхьа дина, цхьа, кхечарна дина, ца дина ца боху, зуламаш дина, кхидерг, ну, амма бехке вай ду аьлча, хӀора-м хӀора бехк ву. ХӀунда аьлча кхоччуш вай дин ца леладар бахьана долуш, кхоччуш вай Делах ца кхерар бахьана долуш. Ша АллахӀа вайна тӀедехкина долу хӀуманаш дуй, ламаз дерг, марха дерг, Оцу хьан новкъарло ю хьуна тахана, ламаз дӀанисдан, я марха дӀанисдан, масалан. Хьайна Аллахьна юкъахь меттиг дӀанисдан, мила ву хьуна новкъарло? Мила ву хьо тахӀажжуд ца хӀоттийча верг? Мила ву хьоьга суннаташ ца дойтуш верг? Вай бо. Ма вац цхьа. Вай бехк бу иза. Цхьа а бехке ма ве, нах бехке вай бича. Стаг нисвала лууш волу стаг ву, кхин верг бехке ца во. Массо а хӀуманна кхин верг бехке ван гӀерташ волу адам дуй, иза ша нисвала ца лууш ца хилар гойту вайна. Цундела даже вайна юкъахь вовшах лерам ца бо, вовшах гӀийбат до, бухӀтан до, вовшах накъостий дац, оьшучохь вовшах такфир до, я цхьа вовшах уважение бохуш, ларам бохуш дӀадаьлла. ХӀунда даьлла хаьий хьуна? Значит, хьоьгахь Делах кхера дӀадаьлла дела. Хьо нахана гӀийбат дан волавелча, хьо къинош хьаьрчаш ма ву, цул тӀаьхьа хьоьга Ӏибадат ца дало, уже Аллахьна тӀе ца верзало хьо. Хьо Къуръан ца дешало, хьоьга азкарш ца дало, хӀунда аьлча дог бехделла хьан. Амма хьайн дегӀа тӀехь болх бан волавелчул тӀаьхьа хьоьга Къуръан дешало, хьо Ӏибадат дало, хьоьга нах бийца хьо ваьхьа ца ваьхьа Делах. Къематдийнахь жоп дала деза цунах бохуш. ТӀаккха хьо иштта хилча хьан хьал, хьан накъосташца, хьан чуьрчаьрца, хьан доьзалца, массаьрца хьал дӀанисло-кх шадерг. ХӀунда аьлча хьо нахана коча, нехан кочахь волуш вац, хьо хьайн кочахь волуш ву. Хьо нисвала гӀерташ ву, и ду вай коьрта, вай дан дезарг, вай дитта ца дезарг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, насихьат. Хьо насихьат деш, цхьа бусалба волуш тӀе а веана, хьо насихьат дина-кх, нахана юкъахь юьхь ца йогӀуш. И цо насихьат хьуна дича, хьуна хӀун хаа деза? И къобал деш. Ахьа а ма до иза. Ахьа а ма до иза, ахьа а ма олу иштта. Хьайн чӀогӀа нисвелла, хӀинццалц ахьа лийла ма ду, хӀинца ахьа доккху и гӀийбат олу, дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш. Иза дан стаг нисвала ца лууш волу стага лелош долу хӀуманаш ду иза. Хьуна тӀе а веана, аса нахана юкъахь цхьа юьхь яьккхина ца вуьйцу аса. Хьуна тӀе а веана, хьуна насихьат дина-кх, делахь ца ваша. ХӀара хӀума ахь дан ца лаьара сен. ХӀара нийса дац, хӀара динехь мегаш дац аьлла. Валлахьи, и стага хьуна дика лууш веана ма ву. Хьоьца шен бала бацахьара, вогӀур ма вацара иза. Цунна хӀун галдолу ахь и дича? Ахь иза къахьарчича, хьо нахана, ахь къинош хьаьрчаш хилча, нахана, Аллахьан гергахь, нахана гергахь сий дан ма до и стаг. Хьан сий дайча цунна хӀун нисло? Хьуна сагатдеш веана ма ву иза. Хьо дика хьолехь хилийта веана ма ву и. Оцунна ойла хӀунда ца йо ахь? Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, кхиболу сахьабаш шена тӀе а баьхкина, насихьат дича, хастам бу Аллахь, иштта со галваьлча, со нисвеш ву Аллахь, уллехь накъостий бина волу олуш хилла бах, цхьа новкъа догӀуш ца хилла иза. Новкъа хьанна догӀуш хилла? Абу ЖахӀлан новкъа догӀуш хилла. Аллахь боху де, Ӏибадат де, важа де аьлча, хьуна хаьржина тхуна юкъахь. ХӀун бахьана ду хьо тхуна юкъахь хаьржина? Тхоьл дукха даьхни долуш ву, я дукха тӀехь нах хӀиттина стаг ву хьо олуш хилла бах цо. Хьо тхуна юкъахь хӀун дина хьакъаьстина ву? Делах кхера аьлча, кхидерг аьлча, пайхамар къобал ца винарш бу. Мунафикъ нах а бу, мушрик керста нах а бу. Хьо царах тера ма хилла, хьо бусалба нахах тера хилла. Хьуна насихьат дича, хьуна диканиг ма лиъна цо. Хьоьца, хьуна ялсамани еза цо, шен санна ялсамани хьуна хилийта лууш веана иза. Ша жоьжахатех кхоьру дела, хьуна жоьжахати ца лу, хьо жоьжахати чу ца вахийта лууш веана иза. Хьан ийман лекхара хилийта лууш веана иза. Хьан сий догӀуш долу хӀума хьоьгара дӀадалийта лууш веана ма вай иза. Муха хӀунда ца деш ду цуьнгара и къобал? Цунна хӀун галдала? أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون боху пайхамаре. Хьо цаьргара и дине, цаьрга дине кхойкхуш хилла, хьо цаьргара хьайн цхьа болх лоьхуш ву, цхьа ял лоьхуш ву хьо. И ахь дуьйцу, и ахь тӀееллина, ахь царна цхьа тӀееллина, ахь и налог хуьлийла, ахь царна и болх тӀебиллина болх буй, цо кӀел битина охьатаӀийна уьш, и дӀа ца такхалуш. ХӀун ду ахь цаьргара дена, ахь царна хьайн дегӀ ду ма ва дац, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ما أريد منكم من أجر олуш хилла-кх пайхамарш. Шуьга цхьа ял оьцуш ма вац. إن أجري إلا على الله, сан ял дӀо Аллахьигахь ю. Шуьгахь ю, ма оьцуш вац. Шуьга, ас бохург ду, жоьжахати чу ма гӀойша. Ялсамани чу гӀо, Аллахь бохург де, цо ма де боху Ӏаддитира. اعبدوا ربكم ما لكم من إله غيره. Аллахьан Ӏибадат деш, оцу шун Ӏибадат деш шу цхьа Дела а вац. И бу-кх пайхамарш вай бина болу кхайкхам. Шайна хӀума доьхуш ма ца баьхкина уьш. Цундела Ӏеламнаха ورثة الأنبياء, пайхамарший вераснаш бу. Цара бух дитина долу Ӏилма дац, и дӀахоьхуш дерш бу. Дешна нах, Ӏелам, мутаӀеламаш хьайга диканиг де, вониг де аьлча, хьайн къобал дича, хьуна зе хир дац-кх, хьуна пайда берг ма ду иза, цо шена хӀума доьхуш ма дац цунах. Лекха волчу Аллахьа вайн догӀмаш тӀехь болх бар къахьегар лойла вайна. Нахана тӀаьхьа а дойла, царна гӀийбат дина, царна гӀийбат, бухӀтан дина, царна, уьш бахьана долуш, вайна къинош хьаьрчош, вай ийманаш гӀелделлачара ма хуьлуьйтийла вай. Вай догӀмаш диц ца дина, нехан догӀмаш тӀаьхьа дойла леллачара ма хуьлуьйтийла вай. Нехан гӀалаташ лоьхучарех а ма хуьлуьйтийла вай. Вай динехь нийса болу кхетам лойла вайна, нийсо билгалйоккхийла вайна, билгалъяьккхинчул тӀаьхьа цу нийсо тӀехь латта ийман а, собар а лойла вайна. Лекха волчу Аллахьа харцо билгалйоккхийла вайна, и билгалъяьллачул тӀаьхьа цу харцонах гена довла ийман а, собар а, доьналла а лойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.